no na. Ntawm no yog tab tom yuav tsaus ntuj. Kuv nyob ntawm Anusawari Kai Xom. Ntawm no thaij yog txoj kev ncaj puag tid los na, txoj kev ncaj puag tid los. Xeeb tham Lab Xaj ncaj puag tid los na, tsheb coob coob os puag tod na. No twb yuav tsaus ntuj na, twb yuav tsaus ntuj. Tuaj ntawm Anusawari Kai Xom ntawm no yom. Anusawari Kai Xom na, no nyob rau ze ntug dej na, ze ntug dej. Tsam no yog chaw dhia ua si thiab yom. Lawv tuaj mus ncig ua si ntawm no, cov tsheb tuaj ntses ntawm no thiab, cov neeg tuaj mus ua si. Ho qhov no saud ces saum Anusawari Kai Xom. Pem no los kuj yog chaw ntses tsheb thiab chaw nyob ua si thiab, dhia ua si thiab yom. Pem no yom, tej no lawv ua chaw ua si xwb. Zaum ua si, zaum ncig ua si, chaw tuaj nyob ua si. Ob, yuav tsaus ntuj kab kuj quaj zom zaws thiab xwb na, kab quaj zom zaws xwb. Tej no yog tej ntoo dej xwb na, yog ntoo xwb na. Tab sis qes rau hauv ces yog chaw ua si os. Qhov no kuv tuaj siab saum no xwb, qes hauv yog chaw ua si. Ub, tim no, lawv tso Anusawari Kai Xom dig ncaj ncaj raws txoj kev puag tid na, ncaj no rau lub roob puag tid thiab muaj ib lub puag sab tim ub thiab os. Muaj ib oo es tsis pom zoo xwb na. Kuv muab tso rau peb sawv daws tau saib. Ho nram lub nraub qaum sab nrad ces ntug Nab Khom no yom, sab nrad ntug Nab Khom. Lawv kuj tso tau tej qhov chaw zoo nkauj kawg thiab. Muab hais tej chaw no ces lawv kuj tso kom muab xaiv tso tej chaw zoo zoo thiab xwb yom. Xaiv tso tej chaw zoo zoo thiab xwb. Rub peb saib. Pob tiag, rub los ze ces muaj ntsis muas na, muaj ntsis plooj plooj na. Yuav tsaus ntuj os, lawv taws teeb ci zom zaws. Kho siab kawg. Tuaj nyob ib leeg tej no kho kho siab thiab na. Kho siab khuav lawm. Muaj ib co nyuam kab quaj quaj nrov zib no thiaj yog kab tsi ub. Paub na.